Mabrung ku. Mabrung ku. Oke guys, sekarang saya berada di lantai 3 di sebuah gedung yang letaknya di Kota Malang. Saya dari sini ya akan memantau yaitu angin kencang yang sekarang atau beberapa hari terakhir sedang melanda Kota Malang ataupun Malang Raya dan sekitarnya. Nah, dari sini dan nampak di sana itu Gunung Semeru, guys. Kemarin saya memantau Gunung Semeru juga dari sini. Nah, sayang sekali siang ini Gunung Semeru tertutup awan di atasnya, jadi kelihatan bawahnya saja. Tapi untuk kali ini saya tidak memantau Gunung Semeru ya. Saya memantau angin kencang yang sekarang melanda Malang Raya dan sekitarnya. Mulai dari tadi pagi, beginilah suasananya sebagian wilayah Kota Malang. Nampak lalu lintas sedikit lengang ya. Perlu kalian ketahui bahwa di sana nampak ada beberapa bangunan sejarah yang berada di Kota Malang, guys. Sebentar saya zoom. Nah, itu yang kelihatan menara kembar atau menara itu Masjid Jami Kota Malang yang letaknya tepat berada di depan alun-alun Kota Malang, guys. Nah, itu kelihatan dua menaranya sama kubahnya itu. Itu adalah Masjid Jami Kota Malang, masjid tertua di Kota Malang yang didirikan ataupun dibangun pada tahun 1823 kalau nggak salah ya. Nah itu, dan saya bergeser ke arah utara atau ke kiri. Nah, kalau di sana itu ada dua menara juga yang berbentuk kerucut atau lancip. Itu adalah gereja yang berada di kayu tangan. Ya, itu ada gereja buatan zaman kolonial. Itu gereja katedral atau apa ya. Pokoknya itu adalah sebuah gereja yang berada di kayu tangan. Dan di bawahnya itu adalah masjid yang terletak di perkampungan Talun saja. Nah, kalau yang ada towernya itu adalah Sarinah, guys. Itu Sarinah ya, pusat perbelanjaan Sarinah Kota Malang. Nah, itu adalah Masjid Jami. Kemudian itu adalah Sarinah Mall ya, yang ada towernya itu. Kemudian geser dikit itu adalah gereja katedral atau gereja yang berada di kayu tangan Kota Malang. Kalau itu adalah Gunung Semeru, guys. Itu Gunung Semeru yang puncaknya atau atasnya tertutup awan putih tebal ya, jadi nggak kelihatan puncaknya. Dan ini adalah perkampungan di Jalan Arjuno dan juga Talun di sana ya. Ini cuacanya sangat terik sekali ya, meskipun berawan tapi terik sekali ini, guys. Anginnya juga gede tadi. Lalu lintas terpantau dari sini cukup lengang ya, atau bisa disebut juga kadang ramai tapi lancar. Nah, itu anginnya, guys. Anginnya mulai berhembus kencang lagi ya. Dan tadi banyak sekali ranting-ranting pohon yang bertebaran di jalan, guys, akibat terkena angin.
Jadi saya dihimbau untuk masyarakat khususnya Kota Malang yang melintas di jalan yang banyak pohon-pohon besarnya diharap untuk waspada dan berhati-hati ya, karena sangat rentan sekali banyak ranting-ranting pohon yang berjatuhan. Ya, karena di Kota Malang ini banyak pohon-pohon yang sudah tua ya. Jadi potensi untuk patah kemudian jatuh yang sudah tua atau keropos bahkan itu sangat membahayakan sekali. Oh, itu suaranya atap ya. Nih. Nah, itu anginnya, guys. Yang terdengar di sini seperti gemuruh itu adalah suara atap yang terbuat dari gavalum atau atap gavalum atau seng, ya. Tapi di sini nggak kelihatan, cuma di sini pohon-pohon yang terayun-ayun ataupun bergoyang-goyang terkena angin kencang ya. Oke, nanti saya akan sambil memantau di jalan-jalan ya, bagaimana situasi di jalan-jalan Kota Malang ataupun Kabupaten Malang ya. Oke guys, sampai di sini dulu saya memantau situasi pada siang hari ini dari sebuah gedung lantai 3 di Kota Malang. Oke, lanjut di video selanjutnya. Oke guys, sekarang lanjut lagi videonya ya. Ini sekarang saya lagi memantau sambil jalan nih guys. Sekali lagi ini Kota Malang lagi dilanda angin kencang ya. Ya, panas, kering, rontang, anginnya kencang guys. Ini banyak ranting-ranting pohon yang berjatuhan dan daun-daun juga berjatuhan. Ini berada di Janti guys, Bentul. Di Bentul ya, nah itu. Ini sambil jalan sambil memantau perkembangan ataupun situasi sebagian wilayah Malang Raya. Ini melewati Janti ya, Janti Kota Malang. Ini sayang saya ambil gambarnya dari samping ya. Itu adalah PT Bentul ya. Nah, itu PT Bentul. Pabrik Bentul. Ini pabriknya besar ya. Adalah Pasar Janti ya. Di sini banyak ya, ini SMK ya. Oh bukan bukan guys. Di sini banyak kontainer ya, banyak ini kontainer dan truk-truk di sini.
Ini tujuan ke arah Pakisaji. Kita belok kanan guys. Kita belok kanan, oke. Nah, seperti yang lihat di jalan-jalan banyak sekali ranting-ranting pohon yang bertebaran guys ya. Saya sarankan bagi Anda yang kebetulan bepergian memakai kendaraan roda 2 ataupun roda 4 ya, diimbau untuk berhati-hati karena anginnya sangat kencang. Dikhawatirkan nanti ada patahan-patahan ranting yang menyebabkan bahaya buat kalian. Wilayah RW 9 Janti Utara. Sekarang saya ambil gambar dari depan guys. Oke guys, ini adalah SMP Islam Ma'arif yang berada di Simpang Janti Barat. Aroma Lamongan. Ya, Pak. Satu bulan sekali, Pak ya. Kiri ke Jalan S. Supriyadi. Oke, sekarang kita masuk ke Kebon Agung. Nah, ini kita memasuki wilayah Kebon Agung, Kabupaten Malang. Iya. Pabrik tebu, pabrik gula. oh ya, pabrik gula itu umum, pabrik tebu. Tebu ditandur, gula diciptakno. Ini mengarah ke Pakisaji guys, terus ke selatan.
Oke guys, ini lagi berada di mana ini? Ngajum ya, ke arah Gunung Kawi. Iku lapangan sing ngarep iku. Ini masuk Iku ya. Jatisari. Kendane Masuk daerah Jatisari. Ketok-ketok sing kudu atine golek nggon atret dhewe. Ayo sing cek mundur kok kene. Kok kene terus ke enggak atret mundur. gawak sik ado iki, Pak. Betul ya. Loh, di sana ada Bang. Ini atlet. Wah, lu ketemu. Nah, ini suasananya masih asri guys ya. Seger. Kan kalau ya antara gumun dan bayangkan ini kan gini ternyata asli tenan. Kemarin itu aku buka kafe Gunung Kawi, kopi asli Gunung Kawi. Jurang Garum. Ini kok ada nomornya ada iki tetep biasa. Mudun, Pak. Tapi sampai gini Pak. Iya. Persis ini kayak di anak tenang Balik ya? Pangarijan. Baiknya nayamu lagi. Persis ini. Kalau papasan lu, Pak. Nek ono enggak mobil kok papasan. Ya ini turunan yang tajam, curam. Ya, Kan turunan sangat curam. Hei, Kayaknya sisa lagi. iso. Jadi ini sangat Cuma ya kudu tri-atri. Oh, panas berhati-hati. dipesen nih kok. Cek nyesel sing ngono, benceng. Bang ngenteni HIS lho. Heeh. Sesuk wonge gak mandek rek. Woi. Iya. Bale, Pak. Tapi di dodonan sik Bale, Pak, aku Pak. terus balik. Ayo iki kan diado. Heeh, engko cek sepedaan sik tututi kono sik, Pak. Iku. Cek wong loro lho cek gandengane, Pak. Lah iki pasak mobil e. Gandengi Pak ya anu Pak. Nek mau ya. Jurang mah. Enggak itu mau cek disusul nggih sepeda. Ayo mungkin saya turun tahu ini Medan baru ngono. Dipikir kae burine wis telu jajar telu iki wae sing buri cek pantau. Yo karo mana. Kono mangan sik nding ya. Wis. Ini jalannya guys ya. Jalannya penuh lubang ini ya. Hah? Lewat akhir itu. Ya, Pak. Ya, belen ya. Kok cek mandek sih dulu. Wah. Oke. Ya, perjuangan tuh. Setelah gimmick Terus. Kok balik Kanan. Laosan. Lah iki dalane enak lho. Kene mah nggon entuk tembusan dalan beto iki. Klausan. Setelah 600 meter, belok kiri. 600. Si nama Urung. Kurang 700-an. Iki Sek 5-7 menit ngenteni sapa? Ya Pak Yahya. nang buri nih. Waduh sih. Deretan motor-motoran nih. Sik menikmati, Pak. Mengingat masa lalu iku mau. Ya inilah masuk desa Plausan atau Jatisari ya. Nyamul, Pak. Kita sebentar lagi masuki Makadam lagi. Kita bergoyang lagi. Nah, kita bergoyang kembali. Oke, ini goyang-goyang guys. Ki mengandung. Ya. Tapi mengandung Pak Ali ke, Pak? Naik pesawat. Kapal laut. Mana Mak? Hukum, Mak. Ikut guyoni telong. Gunung Kawi. Iya belok kiri.
Oke guys, kita sudah sampai, kita turun ya. Iki ono, Pak. Kita turun. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita selamat sampai tujuan guys. Oke, kita turun. Oh iya, sorry. Oke. Nanti. Punya ini api panis. Halo guys, kita sampai ke tujuan, yaitu kita berada di lereng Gunung Kawi guys. Tepatnya di desa apa ini Pak? Ngajum, Jatisari, Pelausan. Oh iya. Setelah tadi kita berjuang melewati jalan yang terjal-terjal ya, Makadem, akhirnya kita sampai. Memang sesuatu yang akan tercapai itu harus dilalui dengan jalan yang terjal-terjal dulu. Setelah itu kita sampai dengan selamat. Ini suasananya di sini sangat sejuk guys, seliwir-seliwir, apalagi ya Malang Raya dilandangin kencang. Jadi kalau di sini semakin membuat suasana ingin tidur guys. Ya. Apalagi ini ya semacam di gazebo guys ya. Ini di belakang sana banyak pohon sengon. Kalau di sana itu tebu-tebuan, ya kebun tebu. Kalau di sana sendiri yang bersandar di dinding itu arko guys. Nah itu arko itu ya itu. Nah itu namanya arko itu. Ya ini anginnya lagi ngamuk guys. Ini anginnya sangat kencang sekali ya, menambah suasana semakin mengantuk ini ya, apalagi suasana pedesaan begini. Kalau di kota sih tetap panas, kalau suasana pedesaan terkena angin kayak gini ya pengennya mapan aja guys. Ini mangganya ini banyak guys ya, mangga apel bulat-bulat ini ya. Nah ini mangganya bulat-bulat ini. Apa ini ada namakan kueni bukan ya? Ini namanya kueni. Ini mangga apa kueni? Godongnya pelem Bu. Tapi kan beda godongnya. Godongnya kayak setengah-setengah rambutan kok iki lho godongnya. Waalaikumsalam. Ini ibu-ibunya baru datang guys, di tengah angin kencang ini ya. Nah. Lapo kuwi? Mabrung ku. Mabrung ku. Anginnya guys, mungkin di kamera ini langsung ya, di tengah angin yang kencang. Itu yang namanya
Pak, iki pecit apa sih, Pak? Pakel. Hah? Pakel. Duduk ya sejenis kok kuweni lho, Pak. Kuweni ya. Kuweni lak legi tapi ki ono kecut-kecute. Pak, Oke guys, sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa yang belum tekan subscribe, silakan tekan subscribe di bawah ini, tekan tombol notifikasinya agar kalian yang pertama kali akan mendapat notifikasi dari channel ini. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.